Sobse age etu bhal homoi pa karne Isor ke dhanyabad di ase. Aji ami khan kinika Christian manu biswas te age baribo, etu alop kotha kobole mon ase. Porikha ahile ami khan jitile tule tu ami khan reward, Isor la blessing pa la alop kotha koi jabole mon ase. Etu koi kene naja age te, kali portion moi bujor te ekta phone ahise. Tai ami ke ekbar moi la ghor te berai kena ahibi de, enika tai ami ke matise. Etu pa thik ase koine moi tai la ghor te jaise. Tai la ghor te ponchi kene ekdom khushi pra log paise aro tai ami ke bhal kam bi kurise. Aro moi eku bi najane, papi manu ase, sob te bi ami komjori manu ekjon ase, kintu eke logot pratna kuri kene enika chara chari hoise. Enika kuri kene aha time te etu main road te moi ahi ase, highway te ekjon bhai tu hoile tu side pra ahi ase. Tai bi horn marise, moi bi horn marise. Enika hoi kene duijon enika tai bi achanak ulai jaise. To moi tu le bhabna kurise, side pra ahi ase, etu pra asti ulabola enika bhabna kurise etu pra. Enika kurina aha time duijon alop laga lagi nohoi kene enika hoise etu pra. Tai ami ke koise, "Horn mara huna nai neki?" Enika tai ami ke koa time te moi tai ke jawab dise, "Oh, rule hisab te jabo gole tu apni alop side te tu asti ulaile bhal," enika koa time te tai alop kotha tu koi jaise. Etu piche te moi bi alop mon te ki ki bhabna kura ulabole thakise, hoile bi moi phat moi la mon te ekta control, Isor morom dangor pra, "Hoi jabo bhai, eku nohoi," ena laga lagi bi hua nai, ena koine moi jaise. To moi bi alop mon te naponchi kene enika jai kene bohi thaka time te phat ami laga mon te ekta kotha ahise, "Oh, bhal kam kurile porikha tu enika ahe koa tu etu hosa ase de," koi kene phat ami laga mon te ahi kene, "Oh Isor, tai ke bi khemai dibi de, aro moi bi naponcha, moi papi manu ase, ami ke bi khemai dibi de," enika moi laga mon te pratna kurise. Ami khan bia laga kam kura time te, Isor ke najana time te tu temptation tu najane, hoile bi ketia Isor ke janise, Isor laga morom jani loise, ami khan logote temptation tu le tu aha ami khan, apni bi face kuri thakibo, moi bi face kuri kene etu bishi learn kurise de. Etu karne aji ami khan porikha te jitile Isor tu le tu dangor ashirbad dibole laga ami khan yate Bible te likhine thaka sob manu mili kene sabo. James chapter 1 verse 12. James chapter 1 verse 12 te ami khan, "Kun manu porikha jitibo, etu khan tu hoile tu ashirbad bukha manu ase. Kile mane jitia laga, jia jintia laga, jinda laga mukut tu bi tai pabo. Aro morom kuri dia laga promise tai pabo," eneka ami khan yate Bible te paise de. Etu karne aji apni moi ketia porikha, etu porikha ase koi kene jitibo, exam te apni moi pass hoise. Etu karne ami khan porikha jitile tu le tu biswas te bi age baribole dibo, etu akha ase. Etu karne ami khan porikha tu ami khan exam te pass hua laga etu dangor porikha etu ase. Etu pra aji amar Christian manu khan, ami khan etia tu le tu porikha tu bhal kam kurile ami khan logote age ahi thaka tu apni bi, apni moi etia kotha koa tu huni kene apni bujibo, etu moi biswas kuri ase. Aro moi bi etu koi di kene moi bi jitibo etu koi ase. Moi jiti loise, moi bhal ase, moi buji loise, etu kotha nohoi. Kintu ami bi koi kene porikha te jitibo aro Isor laga blessing pabole kuribo, etu karne koi ase de. Etu karne aji amar biswasi manu khan aro biswas te etia khushi pa manu khan, apni moi logote temptation tu ahi thakibo, hoile bi jitile Isor tu dangor ashirbad dibo, etu ami khan akha kurine pratna bi kuri thakibo aro jitia manu hobo de koi kene etu kotha pra koi kene ahi ase. Koi kene aha te apni khan mon naponcha koi thakile khemai dibi, kintu lobo lagya ami khan hatiyar kurine porikha opor jitibo lagya apni huni loile Isor he dangor ashirbad dibi de koi kene eman tak moi la kotha ses kuri ase. Thank you.